Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, ишиашоу ицо аефир ала шәара шәахәаԥшуеит Аиааира 25 шықәса ахыҵра иазку адырраҭарақәа рцикл ахақәиҭраз. Ҳхынҳәып 26 шықәса шьҭахьҟа. Усҟан сара ҩышықәса схыҵуан. Иахьатәи ҳдырраҭара асасцәа аиааира иазықәԥон, ирыхьчон сара сеиԥш усҟан ихәыҷқәаз сбызшәа, стәыла, сышьхақәа. Уажәы ишәсырдыруеит иахьатәи ҳасасцәа. Мрагыларатәи афронт аштаб хада аиҳабыс иҟаз Леон иорден занашьоу Баҭал Рушьни-иԥа Џьапуа. Бзиала шәаабеит. Ахәбатәи аҭаратәи абаталион акомандаҟаҵаҩ ихаҭыԥуаҩ, агәымшәаразы амедал занашьоу Дима Андреи-иԥа Кәыҵниа. Бзиала шәаабеит. Ахԥатәи Ӷәадатәи абаталион Аԥсны аибашьҩы Мизан Гьаргь-иԥа Ашәба. Бзиала шәаабеит. Бџьарла еиқәшәаӡамкәан ахырӷәӷәарҭа нкыланы рқыҭақәа рыхьчон ақыҭауаа, Мрагыларатәи афронт аибашьцәа. Еиқәных иҟаз ампыҵахалаҩцәа ирҿагылан, рқыҭақәа рышҟа инарышьҭуамызт. Баҭал Рушьни-иԥа, шәара шәгәаанагарала аӷацәа афронт иҩыршартә излаҟамлеи убысҟан убри аамҭазы? Раԥхьаӡаҵәҟьа иаразнак афронт ҟамлаӡеит уи, зегь раԥхьаӡа аӷа Аԥсны даналала, хаҭас ихы ақәкны Аԥсны ақалақь, ахнықалақь Аҟәа акәын имаз, амни ирласны снеины изгоит ҳәа. Аҷкәынцәа, Мрагыларатәи афронт абжьыуаа рыҷкәынцәа, нас Гәылрыԥшь араион аҟынтәи Катран агәыԥқәа иалҵыз егьиз аҷкәынцәа зегьы раԥхьаӡа, нас ианнеиуаҵәҟьа рыкәша-мыкәша иаразнак еизо иалагеит аҿар, аҷкәынцәа ӷьеҩқәа, абџьар змаз, егьиз измамызгьы инрыдгылт, гәыԥқәа еиҿкаахеит. Уи мышкы, ҩымш рыҩныҵҟала еиҿыркааз ала рхы иархәан абарҭ амчқәа, иаразнак еихеит аҷкәынцәа атрассахь. Абанҭ ар ицоз ақырҭцәа рыр ирласны Аҟәанӡа изымнеирц. Избанзар, Аҟәа аибашьра аламгеи, аҷкәын уагьы восьмой полк ҟалеит, аибашьцәа ҟалеит, иаанызкылоз ақалақь иаразнак ирзымгаӡеит ақырҭцәа. Изларзымгазгьы убриоуп, уагьы аҿагылара роуеит, нас абри атрасса ианыланы ицоз зегьы рымҩа кны иреибашьуан. Рымҩа кны иреибашьуан, иҭадырхон, шьҭа ацҳақәа ԥыржәон, амза 15 рзы ацҳақәа аԥжәара иалагеит, ишәгәалашәозар, шәа ижәдыруеит, шәа шәалахәын зегьы. Уи иара убра ҳшыҟоу, абыржәы иара иазку анҵамҭа ҳамоуп, шәара иҭышәхыз афильм Амра Џьынџьал-ԥҳаи иара арежиссиор Даур Лагәуеи иҭыхыз афильм ацыԥҵәаха ҳахәаԥшып, иара убраҟа раԥхьатәи аидыслареи, иара ажәлар ирхыргаз агәаҟреи зегьы убраҟа иаҳбоит. Мрагыларатәи афронт аҟны аибашьра Очамчыра араион зегьы амҽхакын. Иара убас Гәылрыԥшьи Галеи араионқәагьы ҭыԥқәак рыҟны. 90% аидысларақәа цон Очамчыратәи араиони ашьха Хоџьал аҳаракырақәеи иҩадыркны Амшын Еиқәа агаҿа аҟынӡа. Хадара зуаз аидысларақәа мҩаԥысуан Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду М27 аҟны. Ирбаз ахәыҷқәа ршьуан, аҩнқәа ирблар, рблар рблит, аҩнқәа аҭакәажәцәа рблит, аҭаҳмадцәа ршьит, Џьынџьал-ԥҳацәа ҩыџьа рблит, рыҩнқәа ршьит, рыҩнқәа рблит. Дукь рыцҳа, Кьынта иаҳәшьа, иара, иҳамбеи, нан, исымбеи, зегь ҳамбеи, аха иааҳамчгәышьо иаҳнеин иҳаз. Ҩны шьаҭоуп ыҟаӡам Кындыӷ ақыҭа. Акымзарак аанырмыжьӡеит. Дасу ҳахьыҟаз, ҳахьыҟаз, ҳахьааӡаз, ҳахьиз уҭаԥшыр, аҩнқәа иблыз, убриаҟара ухәы-жьы инаргылаӡом, ирбганы икажьу ауаџьаҟ атрубақәа, урҭ ухәы-жьы инаргылаӡом, абабира ҭиааны, уаҩытәыҩса дахӡамызшәа абри иубо, даара ачҳара цәгьоуп. Дима Андреи-иԥа, абраҟа шәызхәаԥшуаз анҵамҭаҿы ишәҳәеит, ари аԥҳәыс ижәбоз, рыцҳара иақәшәаз, зегь збаз аҭаратәиуп шәҳәеит, шәара шәқыҭа ааха ӷәӷәа аиума, убраҟа аҭагылазаашьа шԥаҟаз? Зеиԥшы абри Аҭара ақыҭан аригь лара Мамида лоуп, Џьынџьалаа дырԥҳәысуп лара. Илҳәо зегь иашоуп, избанзар, абри аибашьра ианалагаҵәҟьа абри амза 28, 28, ианвар азыҳәан, февраль азыҳәан, наантәи ихалеит абра ар, дара рыжәлар. Атанкқәагьы ирыман, апехотагьы абас неожиданно иаахалеит. Ианхала, уажәшьҭа еиҳарак изхалаз убри акәын, убра аҳаракыра ыҟоуп, аҳаракыра. Зегь раҵкыс иахьыҳараку Очамчыра араион иԥхьаӡо, иахьыԥхьаӡо, убри акарта ҳаман, ҳара акарта ҳаман, иара ианҵаны, убри акәын еиҳарак ргара изышьҭаз. Урҭ аҭаха рырымҭо ианалага илбааны амҩа нас апехота раԥхьа ицон, уаа 300-ҩык рҟынӡа апехота аан аҽны, убысҟан, абри анылҳәаз. Ас аҩнқәа быруа, блыруа, амҩа аҿықәа аанхақәоз амҩақәа зегьы блуа, иблуа, иблуа мацара илбааит ацентр аҟынӡа. Ацентр ааннаӡаанӡа аҷкәынцәа ҳара нас, аӡҩыбжьаа ркоманда усҟантәи аамҭа азыҳәан абаталион зегь ҳааидгылан, уажәшьҭа нас аиҿахысрақәа ҟалеит ирацәаны. Нас аҭаха раҳамҭеит, ҳаргьы аҷкәынцәа адырра раҳҭан, ацхырааҩцәагь ҳауит, егьит имаҷымкәан. Нас иалаҳцеит, в общем, изхысҳәаауа, убри амомент азыҳәан ҩ-танк ԥыржәеит ҳа ҳтәқәа. Акы вообще иалаблит дара ҩыџьа аҷкәынцәа, уа иблит дара вообще. Убри атанк абжәыгьы убра ихагалан иргылеит. Иҳамоуп. Егьырҭ ҵаҟа ааилбаарган, уигь уа уажәыгьы ҟәаҟәа-чаҟәан убра икажьуп. Ажәакала, шәара шәқыҭа ааха аиутны, аҭынч уааԥсыра рганахьала ахәыҷқәа ршьуан рҳәоит. Шьоҭагьы зхараӡамызт убри амомент азыҳәан, сара ишасҳәо уброуп, убра аҷкәынцәа ркит ҩыџьа. Ҩыџьа-хҩык роума ркит, аӡәы имыхәеит рыцҳа, убри убра дыршьит. Кәыҵниа ауп иара, Ҭамел иԥа ҳәа аҷкәын, Игор ихьӡын рыцҳа, 18 шықәса ихыҵуан. Уаала рҳәан, иара ианимуӡа, нас еиҿыхо ишалага уаҵәҟьа дыршьит рыцҳа иара. Изхысҳәо убри убысҟан раԥхьа иршьыз иара иоуп. Амза даҽазнык абри алантәи адырҩаҽны 30-го числа, амза сентиабр азыҳәан, сентиабр азыҳәаны, 30-го убысҟангьы убыс аҷкәын, Какәаба аҷкәын даҳцәыршьит, уигьы дыҷкәынан, дхәыҷын, мшы дагьыршьит, аҽныҵәҟьа дҳамжыр даԥсыхәа мауа убыс иҟалеит, избанзар, абас аижәыларақәа рацәаны иҟан имаҷымкәан азыҳәан. Мизан Гьаргь-иԥа, аибашьра раԥхьатәи амш, амшқәа ҳҳәозар, ақыҭаҿы иҟоу ақыҭаҷкәын, иарбан бџьарс имоу аибашьра згәы иҭам, зынӡа згәы зҽаным? Нас аибашьра иаламгеи, нас амза 14, нанҳәа 14 аибашьра иалагеит. Сара нас уажәы ақыҭақәа зегьы схылҵны исымбеит, са Ӷәада саан, ақыҭаҿы, нас ақыҭа ҳмеизеит, ақыҭа агәаны ҳаизеит. Иқәгылаӡамызт уа уи зазҵаара, нас абџьар ҳазхоума, иаҳзымхома, ҳазегьы еилаҳкаауан, аԥсадгьыл хьчатәуп. Иаҟан адоуҳа, иаҟан агәаӷь, иаҟан ахаҵара, ихьчатәуп, уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Хаҳә лоума, лаба лоума, ҟама лоума, еиха лоума, ихьчатәуп, имыхьчар ауӡом, нас уаҳа, нас уҩыза ҳнаган ҳҭадыргылеит, ушьҭа ари ухәыцуа, абџьар ҳауаанӡа ҳәа ажәҩан уаҵаԥшуа утәар, ус иалӡомызт, ихьчатәын. Са исгәалашәоит, аԥхьа аибашьра ианалагаз абра Баҭал данцәажәоз иазгәеиҭеит, Катран агәыԥ алах нас иалҵит, иара амза, хәыҷык аԥхьа саԥилашәа сцоит, саҭамыз. Амза 15 рзыҳәан ацҳақәа ԥжәан, хәыҷык хьынӡауа ма иаанкылан, нас аҳҭнықалақь аҟны маҷк ԥсеивгарак ауазар ҳәа, аха нас уи рацәак иннамкылаӡеит, Баҭал, нас апантон цҳақәа ҳәа зышьҭоу рыман, ихҵаны, егьины, нас иаха, нас уигь хәыҷык, иара убри аҽныҵәҟьа. Нас абри Катран агәыԥ еидызкылоз, нас аишьцәа Занҭариаа рыӡбахә, нас Аԥсны зегьы ираҳахьеит, ирдыруеит, сара усҟан 18 шықәса ракәын исхыҵуаз, сара сыԥсы ҭанаҵы исхашҭӡом, убри Заза ақыҭақәа зегь дрылсны, Џьгьарда дшааз Ӷәада дубон, Ӷәада дшааз Ҭхьына дырбон, Ҭхьына дшааз Тҟәарчал дырбон, ҳахгылароуп, ҳаихароуп, анцәа иҟынтә Тҟәарчал усҟан ашахтақәа аҟан, нас ашахтаҿ аԥжәагақәа рацәаны иаҟан, абри аманал ҳәа зышьҭоу, убри аагатәуп, ачуанқәа ирҭаҵатәуп, абалонқәа ирҭаҵатәуп, иҵаҵатәуп, иԥжәатәуп, ну, аҽны инаркны, Абри нас абжьыуаа рган, Очамчыра араион, Тҟәарчал араион аҽны инаркны аҷкәынцәа тәаӡамызт, ахацәа еидгыланы, абас хәыҷы-хәыҷла, гәыԥ-гәыԥ, усшәала саҭамыз аусшәа ахьаласҵо, вот формирование Восточного фронта именно, са сгәаанагара, именно началось с 14 августа, амза 14 инаркны иалагахьан аҷкәынцәа, убри аибашьра ианалагаз аҽны инаркны. Убри ауп уажәы ирымҳәаӡеи. Убри ишәҳәаз еилкаауп, афронт иакәу ҭаҷкәымны ишьақәгылаанӡа апартизантә кылатәарақәа алыҵшәа шаадырԥшыз агәрагаратәы иҟоуп аҭоурых излаҳәо ала, иара шәара излашәҳәо ала, иԥыржәон ацҳақәа, ааха ӷәӷәа рырҭон аӷацәа, убырҭ зыршаҳаҭуа афрагментқәа ҳархәаԥшып уажәы. Иҷыдоу аԥжәаҩцәа ргәыԥ аихамҩатә цәаҳәақәеи автомашьынатә мҩақәеи ԥыржәон, афымца цәаҳәақәа хырыҵәҵәон. Ҭоумышьтәи ацҳа ԥжәан нанҳәа 15 ашамҭаз асааҭ 5 рзы. Уи аӷа иархәҭақәа зеиҭамҵо ҩаха-ҩымш иннакылеит. Нанҳәа 17 рзы аӡы ирырц иалагаз аӷа иколонна иажәлан, иԥжәан атанк 75 БТР-ки, иара убас аидара мҩангага машьынақәа. Анаҩс иԥжәан Ҭоумышьтәи аихамҩатә цҳа Аҟәа аганахьала узықәымсуа, лассы аиҭашьақәыргылара алымшартә еиԥш. Иҳәатәуп, Мрагыларатәи афронт аҟны аибашьра цонаҵы Кындыӷтәи абаталион адиверсиатә гәыԥ Дамаск иалшеит 18-нтә аихамҩа аԥжәара. Ари аҩыза аибашьратә хырхарҭа алҵшәа аман нанҳәа мза анҵәамҭа инаркны жьҭаарамзанӡа. Аӷа дызқәымгәыӷӡоз ацәыӡқәа иауан актәи амшқәа инадыркны, икоммуникациақәа рыхьчара ԥсыҽын. Мчыбжьыла Кындыӷ инаркны Лашькьындаранӡа амҩа аԥсуа партизанцәа рнапаҿы ианыҟаз ыҟан. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, уаха ҳазлацәажәо атема даараӡа акраҵанакуеит. Ҳастудиаҿы ҳарзыԥшын даҽа ҩыџьа асасцәа, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны урҭ астудиахь иааирц изалымшеит. Убри аҟынтәи ҳара инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Баҭал Рушьни-иԥа, абџьар змам, аха доуҳала зыԥсадгьыл, зыԥсҭазаара ахьчара иашьҭоу еснагь аԥыжәара шигу еилкаауп, аха уеизгьы иҟан, Тҟәарчал иҭрыжьуан аԥсуа еибашьцәа ахархәарахь ииаргоз аибашьыргатә маругақәа, аџьаԥҳаны уҳәозар, абџьар уҳәозар, убри ахархәара абанӡарымаз, лҵшәас иаадырԥши аидысларақәа рыҟны? Аибашьраан Тҟәарчал ирылшаз убриоуп, абри асамосвал шток иамоу абри акузов злахнаршәҭуа, убри 82 миллиметровый миномет ианаало агәыцә алхны, убри аминомет снариадқәа абас иҭаршәны ҳалахысыртә аацырак ҟарҵеит. Аха нас зегь злаҟауҵои, зегь злаудыруеи, ари аҩыза уажәы аибашьра азауад дуӡӡақәа абџьар ҭзыжьуа реиԥш ус акәамаҵама рыздырӡомызт, иҳацәжәжәаз ҟалеит, аҷкәынцәагь ҭахеит, ижәдыруан, иахәозгьы дҟалеит, егьит. Аха иахьцалакгьы иара ҳаман, иаҳзаҟарҵеит. Нас ас напыла иуршәу аграната ҳәа ҳзышьҭоу убырҭқәагьы, значит, аивза гәылаҵан егьины, уигьы џьара акы иануҟьар акәын, нас ԥшшаҳәа абжьы ганы нас иуршәуан. Уигьы, значит, акала. Уигьы бџьарын уара, саргьы иныҟәызгон уи. Нас аминақәа адуқәа аҭрыжьуа иалагеит, аха уи каамеҭк акәын, уи анԥжәо атанкгьы аанарҳәон, амашьынагьы аанарҳәон, апехотагьы даӷраԥалара иԥжәон, атанкгьы аӷраԥалара иԥжәон. Нас уи адагьы, абри абџьар аҟаҵарадагьы уи дара абраҵәҟьа ауасҭацәа ирымаз, излаҳацхраауаз абарҭ ҳмашьынақәа иԥшуаз, мома, аремонт, иара абџьар аӷа имхны аҷкәынцәа иргоз, уигьы ҟәаҟәа-чаҟәан иҟамзи, убри аремонт азыруан ибзианы. СПГ аума, ДШК аума, танковый пулемиот аума, автомат аума, иблыз ыҟан, икьаҳәхаз ыҟан, ахазаан амни иҟарҵон уара митәшәа. Абри даара иҳахәон. Уи адагьы арациақәа ҳагын ирацәаны, арациагь бџьароуп, арациа хаам, Узеибашьӡом ари, цәгьоуп, цәгьала аигәныҩрақәа цәгьоуп. Убри азы арациақәагьы ҳрышьҭан, аҷкәынцәа, арациа арадист данырбалакгьы уи ивсӡомызт, абни арациақәа нас иганы, дара убраҵәҟьа ашьҭа хшыҩ змаз аҷкәынцәа, аҵара змаз итәаны убри аремонт ҟаҵаны иҳарҭон. Даараӡа, даараӡа убри аганахьала иҳахәон. Егьи нас алаӷәым, абри Ингургес аныдыргылоз, самосвалла абри Егры ацҳа аладахьшәа асклад дуӡӡа ҟаҵаны иман, убра лаӷәым шьҭан, ЖБ-19 Аммонит ҳәа убра иаан. Хәыхәыт Бганба, Амиранраагьы аҷкәынцәа зегь раԥхьаӡа инеины ацҳа Егры иангыла, амза 12 рзы ианармза, аибашьра ҟалаанӡа шықәсык почти шагыз иангыл, убри асклад рыԥшаан, убарҭ асамосвалқәа инарықәҵаны, инаган Тҟәарчал ирҵәахит. Уи ашахтазы акәӡамызт иара, уи дара уа иҵәахны ирыман, убраантә иргаз ауп. Убригьы даараӡа ацхыраара ӷәӷәа ҟанаҵеит, избанзар, абарҭ агазовый баллон, нас акислородный баллонқәа иҭаҳҵоз зегьы уи убри акәын иара. Нас аԥышәара ҟалеит, аносилка ианҵаноума, абарбал иҭаҵаны иркәымпылуама, егьиума, амаанақәа аҭаны, аӷа иҟынӡа инаргон, амҩа иҵарҵон. Са абри акы сазхьаԥшыр сҭахын. Абарҭ аиушьрақәа, ақыҭа былрақәа уигьы баша иҟамлаӡеит. Изыхҟьазгьы абри зегь раԥхьаӡа инеины амҩа акра иахалагаз аҷкәынцәа. Уи хымԥада ихадараз усын. Амҩа аҟны унеины аӷа иҭархара, Аҟәаҟа дыццакны дахьцоз иаанкылара даараӡа ихадаран. Сааҭк иадамхаргьы акраҵанакуан аибашьраҟны, Аҟәа усҟан иҿагылара аҟаԥшь, Мосҭа ҟаԥшь аҟны хадаран. Абри ргәы ԥнажәан, иааҳәын ақыҭақәа ирылалеит. Уажәы хыхьча ҳәа иалагазҭгьы ҽакала иауан. Атрассахь имнеиӡакәа инаскьаны, ари усгьы зехьынџьара добро пожаловать ҳәа иқәгылоуп ақыҭанхала аҭабиақәа аажны уи илҭатәазҭгьы, уахь имнеиргьы ҟаларын. Ҽакала иҟаларын, аха ара аӡәгьы ихы дамеигӡаӡеит. Уахь еихеит амҩахь, иҟаҵатәыз ҟарҵеит. Нас арахь ижәылеит, арахь ушьҭа угәанҽанӡамкәа, уҭабиа ҟаҵам, утыл ыҟам, егьим, ицәгьоуп. Лаӷәым узыҵамҵац, акы уахьымӡац. Абрахь ианжәылоуп, нас аҟәақьҳәа ахырӷәӷәара ианалага аҷкәынцәа. Усоуп. Дима Андреи-иԥа, шәара шәахьеибашьуаз, шәқыҭа иалахәыз абаталион аҷкәынцәа, Ҭаратәи абаталион, аизымхара шәыманы сабылтәы аганахьала, абџьар аганахьала, убраҟа шәара напхгара азыжәуан, шәеиҷаҳауан, убри ишԥамҩаԥысуаз, аҷкәынцәа иаҳәоз, ма азымхара ҳамоуп, мамзаргьы иҳазхаӡом, иҳашәҭ, ҳхьаҵуеит ҳәа абас ацәажәарақәа ыҟазма? Уи убыс акәын ишааз, цәгьала гәаҟрала иҳаԥшаауан. Ари аерманцәа иҵәахны измамызгьы аӡәы идааӡамызт. Дара мчыла ирымоуп ракәын. Уигьы дара ҳаҽазҿылхны ҳашьҭан. Џьара анышә иахьыҵаз ҳаабон, егьи ҳаабон, нас ацәгьаҳәацәагьы ыҟоуп урҭ шауҭаху. Урҭ хазы иргәыбзыӷны ирымаҳхуан. Мап зкуагьы ҳаҷкәынцәа ируазма, егьырԥҟон, егьиуан, аха зны исгәалашәоит, одно время ԥсыхәа ҳамаӡамызт, в общем, асолиарка ҳҭахын. Ашьҭахь абас аӡәы ацәгьа ҳаиҳәан ҳнеизар, анышә иҵаҵаны иман, хыхь акартош лаҵаны иман уа. Убысҟангьы ҳцан аҷкәынцәа, абарома солиарка ыҵаҳгеит. Абжак дара ирыҳҭан, абжак арахь аштаб аан ианҳажьт. Егьи изхысҳәаауа абас, даара хыԥсыра аабон убри агорючее аганахьала. Нас ирхәоз аҷкәынцәа, сгәалашәоит, Гарик рыцҳа абас дымԥсыцызт, дырхәын, цәгьала дшааз убригь дгатәын, дызлаҳгаҵәҟьоз ҳамаӡамызт. Абас аиҿкаарақәа исҵәахуан сара, еиҳарак инырхуан минуҭк алаха, убыс иаҿыз аҵәахқәа ҳаман, егьин изхысҳәаауа иҳаԥшаауан. Абарҭ аерманцәа дара иҳахәоит убри азы. Иҵәахны ирыман агаз уҭахума, солиарка уҭахума, егьума, абас шәеицәыҵаԥшаан, егьин абас ҳхы иҳархәон ианакәызаалак. Убри ҳаҿын. Уаҟа ус иҟан, амаҷ. Аи, егьи анаҩсаны, абри ишиҳәаз еиԥш, раԥхьа абри Артиом рыцҳа ҳәа даан, Какоба Заур ҳәа дыҟан, дыԥсхьеит рыцҳа, Гәырам. Убри Гәырам аҷкәынцәа рышбагьы ишьмышок азна алаӷәым, алаӷәым ҳәа иашьҭамзи, абри рҵегьы иааҳгеит, абри ишиҳәаз еиԥш иҟаҵаны ирыман, уа специально иҟарҵон абри аграната. Убырҭ зегьы ҳхы иаҳархәаны иааганы ҳшааиуаз абри гәыԥ шьапыла ҳаауеит ду. Усҟан ар угәалашәо сыздырам, ҿыц иааины иҟан как раз абри аибашьра, ари лыгҩагагьы нервцәа дыркыр, дыкны дрыманы ицо иҟан. Усҟан амомент азы ҳарбан, анышәынҭраҿы иаҳҵәахит, егьит, в общем, иааган, ҳхы иҳархәеит уи атәы здырқәоз аҷкәынцәа аан, егьин изхысҳәаауаз. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Очамчыра ақалақь аҭарцәра изныкымкәа рҽазыршәахьан ҳар, аха илҵшәадахон, ҩынтәны иҟан, жьҭаарамза азыҳәаны. Аха лҵшәа имоуӡеит, иара иҭахаз аҷкәынцәагьы ыҟоуп. Мизан Георги-иԥа, шәара убри жәылара шәалахәызма, иара иаҳҳәап, Очамчыра аӷацәа рҟынтәи ахы иақәиҭхазҭгьы, иара ҳазлацәажәо атема Мрагыларатәи афронт асахьа зеиԥшрахозеи, хсаалак аҳасабала ҳахәаԥшуазар? Очамчыра ахақәиҭтәра усҟан инымҩаԥыргоз сара нас, ҳара ҳбаталион, нас ибаталионхеит аԥхьа агәыԥ еиҿкааны иҳамаз, алахәӡамызт, нас уахьтәи аган ҳалахәӡамызт. Егьи уи иаҳа ахәшьараҭара Баҭал иеиҭоз акәхап, сара сгәаанагарала, Очамчыра ахы, нас усҟан иманшәалахазҭгьы имҩаԥыргоз операциа, ну, аҵакы ӷәӷәа иоуан, аӷа игәы имнаҟьон, араионтә центр ахақәиҭтәра, аха сара сгәаанагароуп, са саҭамыз аусшәа ахьаластәуа, своеннитә стратегым, исцәыуадаҩуп ҳәа, аха усҟан азыҳәан Очамчыра ахы иақәҭәны иҟалазҭгьы, са сгәы иаанагоит, Баҭал иуадаҩхар ҟаларын анкылара. Да, иуадаҩхар ҟаларын анкылара, избанзар, усҟаны аӷа, нас, мчылагьы еилкаауп, хыԥхьаӡаралагь дшеиҳаз, бџьарлагь дшеиҳаз, нас, уи иара аҵакы, нас, имҩаԥгаз аоперациа аҵакы даара иӷәӷәоуп, аҷкәынцәа ауаҩы ихаҿы изаамгоз афырхаҵара аарԥшны, агәаӷьра аарԥшны иҟарҵеит, аӷагь даара игәы имнаҟьеит, аха иара ирганы ахы иақәиҭхазҭгьы, са сгәы иаанагоит, анкылара уадаҩхон даара ҳәа. Егьи нас Баҭал иара дызлеиҳабыз ала иаҳа идыруеит ахәшьараҭа ҳәа сгәы иаанагоит. Ибзиоуп, уи ишәҳәо уахь ҳаиасуеит, уажәы уахь ҳаиасаанӡа ҳахәаԥшып ҳаҭыр зқәу арежиссиор иааҳшәырбарц иара Очамчыра ақалақь аҭарцәра иазку ацыԥҵәаха. Очамчыра аҭарцәразы актәи аоперациа аполитикатә ҵаҵӷәы аман, уи Қырҭтәылатәи апарламент ашҟа алхрақәа Аԥсны арымҩаԥгара алмыршарақәан. Усҟан Баслахәтәи амҩеихда аҟни ақалақь азааигәареи аидысларақәа раан Мрагыларатәи афронт аибашьцәа рахьтә аӡә дшьын, гәыԥҩык ӷәӷәан. Аҩбатәи ажәылара мҩаԥысраны иҟан 200-ҩык рыла еиҿкааз амшын десант ацхыраарала, иара убас Гәымсҭатәи афронт аҟынтәи иаашьҭыз танкки БМП-ки рхархәарала. Амшцәгьеи аӷба аиқәымшәареи ирыхҟьаны изӡхымҵит. Уи иннамкылакәа, жәпаҩык аибашьцәа аӷацәа рхырӷәӷәарҭатә цәаҳәа ҩаҵәаны Очамчыра ақалақь агәаҟны аиҿахысра ӷәӷәа мҩаԥыргеит. Баҭал Рушьни-иԥа, иабаҳагха изалмыршахеи ақалақь аҭацәра, избан, изхыбгалеи ари ажәылара, ауадаҩра рызцәырҵит ҳаибашьцәа? Уи аҳәара мариаӡам. Агха ыҟаӡамызт, аиаша уҳәозар. Абжьы еибашьра адына стратегиала уазнеиуазар, ииашоуп, амч умазар. Агаразы иаҳгон. Иагьаҳгеит иара, нас, уа маҷк ауп иаанхаз, аха абни сукәыхшоуп, сашьа ишуҳәаз еиԥш, аанкылара амч ҳамаӡамызт. Насгьы аԥышәара ыҟаӡамызт уҩыза. Абри ак ганы аанкылара, еснагь аибашьраан иаҳцәыцәгьамзи хәыҷык, иаҳгон, аха баша аанкыларагьы мариаӡамызт, уара убри уи даҽа ԥышәароуп. Ҳара зегь раԥхьаӡа ҳаналагоз, апартизан ҳасабалами ҳшалагоз, уа ҽакалоуп, унеит, укшеит, уцеит. Гха умам, вба умам, иуҭахыз уман уцеит. Араҵәҟьа унеины уеибашьны иугар акәын, нас иаанукылар акәын, амҩа абас агәҭа иԥҵәаны, Очамчыра араион ари зегьы инадкыланы, ари ақалақь Очамчыра амшын аҟынӡа, арахь Қырҭтәыла дуӡӡа. Арахь дара рхазы Аҟәеи Гәылрыԥшьи араион азна реибашьцәа ауп. Ҩ-мчык рыбжьара, ас унарҿатәаны, угәҭа наҟ-ааҟгьы уеибашьуа, уи мариаӡам. Ҳара излаҳамаз аџьаԥҳаноума, егьиума, изегьы ҳабџьарқәеи ҳамчқәеи ауаа хыԥхьаӡарала ҳазхарын, аха аԥышәарылеи бџьарлеи ҳазымхаӡеит, ҳазымхаӡеит. Хәыҷык иццакцәаны иҟаҵан абри аоперациа. Хәыҷык иццакцәан, егьысгьы иара амҩаԥгашьа убыс ицқьаны ҳгәыԥқәала, са схаҭа салахәын. Командирс ҳасаб акәым, асолдаҭ ҳасаб аҷкәынцәа срылагылан салахәын, актәигьы аҩбатәигьы. Убыс ицқьаны, аӡәы ҳимбаӡакәа, 300-ҩык инареиҳаны акәхап, абас ақалақь иналашьшь ицеит. Ақалақь аҿы аиҿахысра шәымазма иааигәаны? Уа аҩныҵҟа ҳаннеи, нас. Нас ишԥаҟамыз? Аха убыс иҟалеит, убригьы нашьҭа, абригьы ԥышәарами, гәыԥк заанаҵ инеит. Егьи иагханы инеит, дара еибамбаӡеит. Арахь уаҩҵас ари арациа мыжда аҟам. Арҭ еиҿахысын, еиҿахысын, иалҵны ицан, уа иҟарҵаз ҟарҵеит, аӷа игәы имырҟьеит. Арҭ ирышьҭаланы инеиз даҽа раионк, аҳәап, 10-тәи араион аҟынтә ицоз, уажә Тҟәарчалааи, егьырҭ аҷкәынцәа Беслахәаагьы, нас, урҭ аннеи, анҭ рымбаӡеит. Ҳа ҳаннеи, арҭ ҳамбаӡеит. Ҳара фуникулиор ала ҳнеит. Мықәааи Мыркәылааи аҷкәынцәа ҳаибыҭаны ҳа ҳаннеи, 74-ҩык ҳаан. Аӡәгьы ҳаиқәымшәаӡеит. Абас ауп, ҳаивнагеит. Егьыс ҳаналалоз, ақырҭцәа ҳрылсны ҳцеит, абас зынӡа ҳрымбаӡакәа, убыс аԥшыхәра бзианы иҟаҵан, убыс еимдан абри операциа. Уахынлаку, ҽынлаку? Уахынла, амала акаамеҭақәа ауан, ахьҭа ҷыхь аҟан, дара ахьтәаз абас наҟ-ааҟ зехьынџьара ихысуан, аха абас ҳрылсны, ҳрымбаӡакәа, ақалақь ҳналагылеит. Уи аанкылара даараӡа ицәгьан. Ҳара убри ҟаҵаны, ҳусқәа ҟаҵаны, нас иҳзыҟамҵаз иаҳа ирацәоуп иҟаҳҵаз аасҭа, ҳгьежьны ацара ҳаналагоуп, аахақәагьы ҳхауа ҳаналага. 79-ҩык ҳацәҭахеит. Ма, 60 сҳәо, 49-ҩык ҳацәҭахеит аҷкәынцәа, уи ажәылараан акәӡам ианхьаҵуаз. Ҳазегьы ҳанхьаҵуаз ауп ианҳацәҭаха. Избанзар, ара уаҵәҟьа дара нас агәаҽанӡамкәа ас ианықәла, нас ар дәықәымлеи, абри ушьҭа ҳгьежьны ашьҭахьа ҳанцоз, абри ҳамҩа зегьы, абни аҿыц амҩа ииаго, абас БМП-қәа гылан, уаха инаркны уҵыхәа, абарҭ рдынақәа, кормовой огонь ҳәа акрымҳәа, абарҭ адынақәа, агабаритқәа абас игылан, зехьынџьара иубон. Ҳрылкәраан цәгьала ҳцеит, ишҳашьҭалахысуаз ҳанырба. Уи даараӡа иахьа уажәраанӡагьы абри сгәы иҵхоит, абас, избанзар, ҳара абри аҩыза операциак абас ааха ҳауны иӷәӷәаны, аха иаҳзынамыгӡо иҟамлаӡацт Восточный фронт уҩыза ахаан, абри аоперациада. Ахаан иҟамлац. Ҳара ҳусгьы, аҷкәынцәагьы ҭахон, аха ҳус еснагь инаҳагӡон. Абраҵәҟьа даараӡа иӷәӷәаны иҳақәымҿиеит. Астратегиатә ҟазшьа аман, хымԥада, ари ақалақь агара, нас амшын инаркны ашьханӡа аԥсуаа ар итәызаауан, аҟынтәи даргьы. Уара уи закәу рымдыруеи, дара рзыҳәа уи ҭахароуп. Ҭахароуп. Ама уа, амни абаржа ӡхыҵызҭгьы, иудыруеи, ԥыҭраамҭак иаанаҳкыларгьы ҟаларын. Уа аполитикагьы ацын рҳәеит, уаҵәҟьа аурыс хәҭақәа гылан, егьин, урҭ рылагьы акы аарышьҭуашәа, егьиушәа ҳәа ус план рыман. Аха ари уара ус угәы иҭоукит, аха иара ус иаума? Абаржа зынӡамхыҵӡеит, уаҵәҟьа ацәқәырԥа ҟалеит, аӡәы икьаҿ амотор иахақәиҵаз уи шын иблит, ари аппарель леин ацәқәырԥа хасуаз уи хнажәеит, 200-ҩык инаркны ҳаишьцәа, аҟабарда ҷкәынацәа ҭаҵәоуп, амшын рбахьоума, уара, арҭ, урҭ зегь ҭахазҭгьы ҳәа уразхәыц иҟалоз? 200-ҩык аҟабарда ҷкәынцәа иаразнак ала иҭаханы ари аҩыза ҳаӷоу ибааит, ара арахь атанк ақәгылоуп, аБМП ақәгылоуп. Цәгьала, цәгьала урҭгьы рыԥсы рыманы ицеит, урҭ еиқәдырхеит цәгьала. Арҭқәа зегьы аиааирахь амҩа акәын. Ацәыӡқәа рацәан, аха анаҩс алҵшәа бзиахеит. Мрагыларатәи афронт ишьақәгылаанӡа дгьыл ҵакырала еизааигәамыз ақыҭақәа еидҳәалан иҟаҵан. Мрагылатәи ахьчаратә хырхарҭа алҵшәа азаамырԥшит, изхҟьеи убри, Баҭал Рушьни-иԥа? Ақыҭақәа Ҷлоу, иаҳҳәап, Ҷлоу, Аҭара еицәахароу ақыҭақәа еидҳәаланы, иаҳа изааигәаны еибашьратәы, иаҳа ицәажәаратәы ирзымхеи убраҟа, аимадароума? нас даҽакала иԥсахны, Мрагыларатәи афронт шьақәгылаанӡа, иара Мрагыларатәи афронт ҳәа ахьӡ ахылаанӡа. Ус аицхыраара аганахьалоу? Мо, аицхыраара ыҟан, уи имаҷӡамызт аицхыраара, уа аҷкәынцәа, нас, афронт ҟалаанӡа, зегь раԥхьаӡа ианалага 300-к усгьы усҟак еизан егьин, уи аицхыраара ыҟан, урҭ абгақәа реиԥш, абрахь хиныркыз аҵыхәанӡа иҩуа иқәын. Аха аимадара маҷын, аимадара зысҳәо абри рациала, уажә иахьа Аҭарак ҟалеит иаҳҳәап, Аҭара мацара 21 километр афронт ркын абарҭ, дара рбаталион, 21 километр шәазхәыц. Уара дара рыҩнуҵҟа иҟалаз иаразнак ирмаҳаргьы ауан, избанзар афронт дууп дара рҟны. Уажә дара уаҵәҟьа иҟоу асвиаз арациа рымамзар, араҵәҟьа Ҷлоу аштаб аҿы излауаҳауеи, мамзаргьы Тҟәарчал. Асвиаз мыжда цәгьан. Алашара афымца аҟаӡамызт, арҭ аккумулиатор мыжда, урҭ еиҵаҵа, уа аџьабаақәа рацәоуп, ауадаҩрақәа рацәоуп. Иахьа зегьы ателефон ҳкуп, уажә имариоуп, аха усҟан дара рыҩныҵҟа мацара, ртерриториа мацара зны-зынла ара арымарахь иҟалаз арӷьарақәа ирыздырӡомызт. Ус иоуп уи аҵәҟьа. Дима Андреи-иԥа, абраҟа Баҭал Рушьни-иԥа ишиҳәаз еиԥш, шәара ишәкыз апозициа аура акыр иҭбаан, шәымчқәа ақәхозма, иара абаталион иахәҭоу ар ыҟазма? Сара ишәасҳәоит, уажәы абри ҳа ҳбаталион мацара 180-ҩык еизаагеит ҳара, абри ҳара инеиҿаҳкаа ашьҭахь. 180-ҩык ҳаан, хызвод ҳәагьы аҟами, нас, убырҭгьы налаҵан. 180-ҩык ҳаан. Егьи анаҩсаны атерриториа дара 16 километр аҟан. Ахы инаркны аҵыхәанӡа, уажә иаҳҳәап, Нааи Кәакәаархәи, нас Набжьоу егьи абас атерриториа 16 километрагь маҷ аҟаӡам. 16 километр ҳәоуп сара, ахы абжьы иаакәыршаҵәҟьаны акәымкәан абас. Ус 24 роума километр. Ус нас абас 16 километр ҳәа абас иԥхьаӡан. Уи абас ахи аҵыхәеи. Ириашаны. Ириашаны. Аха ус иакәыршаны 24 километр, 24 километр абас иаҟан. Абри зегьы-зегьы, насгьы иара амҩақәа, аиҿгыларақәа убыс акәын ишааз, арахь ашәанцәа нхон хазы. Ари Кәакәаа рганахь. Уахьынтәи ашәанцәа хыҵра ауан. Астәи Наа қырҭцәа анысы, ари Кәадырнырцәала 60 Наа инхон ақырҭцәа. Арахь Ганахлеба, егьи зегьы-зегьы убри Наала ахалара рҽазыркуан есымша, вообще ԥшьынтә, хәынтә, фынтә рҽазыркит, аха егьрылымшеит, избанзар уа аҷкәынцәа нас адыррақәа ҟаҳҵон, ианаҳақәлакҵәҟьа ацхыраара бзиақәа ҳарҭон, подмогагьы ани-ари, Џьгьарда, Ҷлоуаагьы зегьы, урҭ хазы Кәтолаа, абарҭ зегьы, нас Аӡҩыбжьа, зегь ҳаидгыланы иааҳашьҭӡомызт акәымзар, абри акәын дара рхы иҭаз, ргәы иҭаз ианакәызаалакгьы, амни аҳаракыра агара азыҳәан. Знык убри ԥхьан исҳәон еиԥш, амни аҳаракыра згазҭгьы, Очамчыра араион убра ишгылаз мацара ҳақәыргон, убыс иаҟан иара. Убри акәын дара еиҳарак изышьҭаӡаз. Нас астәи ари адача ҳәа иҟоуп, ижәдыруеит, усгьы ара Кьаҿы ацара убрантәи 4 километрк роуп ибжьоу ҳаграница аҟынӡа. Атрассантәи абри Очамчыра иаҟоу ирыбжьоу атрасса аҟынтәи абранӡа. Убрагь дара ишьақәырӷәӷәаны аҷкәынцәа иркыр акәын. Абас ԥшьыџьара, хәыџьара абжьаларҭақәа аан дара ақырҭцәа ахьынхоз, астәи ақырҭцәа иааз, арастәи ақырҭцәа ракәын, арахь ашәанцәа аан, абри атерриториа убыс агәҭа ҳаҟан ҳара. Абас ацхыраарақәа аҷкәынцәагьы ҳацхраауан, Аӡҩыбжьа ҳареи, даара пату еиқәаҳҵон, бзиа ҳаибабон. Шәара уажәы усҟан убриаҟара ҳаидгылон, ари деиӡҩыбжьатәуп, ҳара ҳаҭаратәуп ҳәа илыхаҵа ҳамаӡамызт аишьцәа реиԥш. Уажә иахьа ак ҳшьуазаргьы иаҳҳәап, абжа дара ираҳҭон, абжа ҳа иаҳгон, иаҳфозгьы еицаҳфон, иаажәуазгьы еицаажәуан. Абас пату, абас акәын ахьчарақәа шааз ианакәызаалакгьы. Ацхыраарақәа ҳарҭон анахьгьы. Убри акзаара ҭаҷкәымҵас абас шәахьыҟаз еиқәнархеит уҳәар ауеит Мрагыларатәи афронт, аӷа илымшеит уи аԥҽра. Ирылымшеит, ирылымшеит. Действительно, уи шаҟантә иақәыркыз иаха ирылымшеит. Знык исгәалашәоит, 500 ҩуаак Наантәи ихалан, ишәгәалашәоит. Убысҟаны шьапыла мацара апатрон икажьыз убри иахьхысуаз, ҟәшашьа амаӡамызт, ус адгьыл убаӡомызт, убриаҟара ирацәаны, ашьҭахь иқәҳҵеит зегь дароуп, егьрылымшеит, ҳаҷкәынцәа ҳәагьы даже аӡәык-ҩыџьак рхәызаргьы изар акәхап акәымзар, иҭахаз ҳәа егьҟамлаӡеит. Убри убысҟан абни аҷкәын Ҭамел иԥа ҳәа сызҿу акәын, аҷкәын даныршьыз, уи первый раԥхьа, нас иҵегьы Багаҭалиа ҷкәын акрыцҳа, уи дышрыцәцаз вообще уи ҳәашьагьы амаӡам, избанзар ус дрыцәцеит. Абас ҳаиқәхеит, изхысҳәаауа. Дара рацәаӡаны иҭахеит, амала иааҟәымҵӡакәа убра ргара иаҿын, азин раҳҭан. Одно время ус иаан. Мизан Гьаргь-иԥа, ҟалалон нас аибашьраҿы изааигәаны аибашьра, ажәыларақәа дара инымҩаԥыргоз, шәара инымҩаԥыжәгоз, абас еизааигәоу аиҿахысра ус шәақәшәахьазма шәара шәгәыԥ аҿы? Абри азҵаара иааз абра излацәажәоз хәыҷык сазааҭгылар сҭахуп. Ибзиоуп. Абри аимадара аганахь, ақыҭақәа реимадара. Уигь сара сгәы иаанагароуп, аха нас иҩызцәагьы ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ари аибашьра нас 92 рзыҳәан иалагеит аибашьра, аха ақырҭуа иара ус ҭоурыхла иаҳгозар, аԥсуаа дҳабашьуеижьҭеи акыр ҵуеит, 1110 шықәса инаркны аԥсуаа, ақырҭуа меншевикцәа инадыркны аԥсуаа аибашьра мцози, аха арҭ даара зегьы азхәыцноуп абри аибашьра, ҳара абыржә ҳазлацәажәо аибашьра, убри аҟны ҳнеиаанӡа ақырҭцәа иаарылшоз зегь ҟарҵеит, са сгәы излаанагола абри еиҳарак иуҳәозар, абри Абжьыуаа рган, Очамчыра, Тҟәарчал араион, иара ус уахәаԥшуазар ақыҭақәагь, абри аԥсуа қыҭақәа дара-дара мацара еиданы иҟаӡамызт. Нас ақырҭуа қыҭаки қыҭаки рыбжьара ақырҭуа қыҭа ыҟан, қыҭақәеи қыҭақәеи рыбжьара абри ашахмат ӷәӷәеиԥш, ақырҭуа, ақырҭцәа ара иҟан, нас анаԥсуаа аимадара уадаҩхарц азыҳәан. Ари зегь, са сгәы иаанагоит, даара ихәыцны, политикала даара абри рыгәҭакы зегь нагӡаны ирыман, ирзынамыгӡеит акәымзар, зегь рыманшәалан ирыман анагӡара азыҳәан абри, нас, уажәы Лашькьындарааи Ӷәадааи ҳзымнеиуа, Ҷлоуааи Ӷәадааи ҳабжьара ус, Џьгьардааи Ӷәадааи ҳабжьара Қьеҭуан, нас, Аҭараагьы ус, нас абас ирыбжьаҵаны иҟан. Аха ус аимадара цәгьаӡамызт, аба Баҭал ибзианы изгәеиҭеит, аба ибзианы изгәарҭеит, ицәгьаӡамызт, иара усҟан аԥхьаӡа ианалагазгьы, нас абри ахархәагақәа, арациақәа зламаҷыз алагьы, итәаӡамызт тракторла, шьапыла, ҽыла зҳәаз еиԥш, иаҳа иахьыуадаҩыз аҷкәынцәа рыҽшаны, седл хәҩык, жәаҩык ара иааныжьны ицаны, уа иқәԥаны, ижәыланы, аӷа дыԥхьацаны, апозициақәа иаҟаратәны, нас игьежьны абас аусура иаҿын. Егьи ус, Адгәыр иуҭиз азҵаарахь иҟан ус, нас уажәы уи дызусҭазаалакгьы ашьа казҭәаз, Аԥсны азыҳәан еибашьыз зегьы реиԥш, хәыҷык исцәуадаҩыз акәхап, уажәы саӷа шеиҵагылан сеибашьит ҳәа акәым, аха ус, нас ҳбаталион ақәшәахьан зныкымкәан, ҩынтәымкәаны, иара Лашькьындар уа, нас, еиҭа схы исҳәоит, Баҭал иахьа иаҳа ибзиан игәалашәоит урҭ адатақәа, уа абри окружение ҳәа шырҳәо еиԥш аҟынӡа ҳҭашәаны, убыс ҳалҵны ҳцо, напышьашәалаҵәҟьа ҳнеирц акагьы ҳагымкәан, убыс ахҭысқәа ҳрықәшәеит, аха нас Асгьы шьҭаӡамзи усҟан? Шьҭа нас асы ӷәӷәауеит, иара сара схаангьы уаҳа уи еиҳангьы асы амуӡац, егьырҭ аиҳабацәа нас ас ду ирҳәоит, аха уи ҳа ҳахааным. Ицәгьан, нас, абас ҳнеиҿагылаҵәҟьан ҳаиҿахысуа, зныкымкәа, ҩынтәымкәан иҟалахьан, аха нас аибашьра еибашьроуп, зны уеиҿагыланы уеиҿахысроуп, зны ихараны уеиҿахысроуп. Иҟалахьан зныкымкәа, ҩынтәымкәан, аха абра нас ианцәажәоз ирҳәеит, ҳара уажәы, сара нас ҳбаталион, абаталионгьы иара убригь ҳара иҳагыз, нас даараӡа уи аԥсуа жәлар зегьы ирган, иара арахьтәи аганахьгьы, Восточный ҳәа изышьҭоу афронт аганахьгьы акадратә, нас, афицерцәа рымамзаара иахҟьаны, ирацәаны, уажә хәыҷык азҵаара сацәхьаҵуазар ҟалап, ҳара Лабра ахы ианақәиҳәт, апушка ҳгеит, апушка, трофейный апушка ҳгеит, нас, Лабра ахәаҟынтәи, нас, уа инеихыр идыруеит, цагьара акахха уалаԥшуеит, рыҩнқәа иумбо акагьы аӡам, иааицыз аӡәгьы, ҳкомандирцәа роума, ҳначальник штаба иоума, аӡәгьы артиллериатәи издырӡомызт, издыруаз ҳа дҳамамызт, иахьа еиԥш исгәалашәоит, 86 снариад шацыз апушка трофейный ҳгеит, аствол ҳкылԥшны ҳхысуан, зны ҳаԥхьа ишьҭаԥжәон, зны ҽаџьара ицаны иԥжәон. Абас иаан хҭысқәа, аха нас убригьы аамҭа иунарҵон, нас иара ҳаснариадқәа нанҵәа иаҳҵеит ахысшьа ишаҭахыз, аха ус нас ҳазлахысуаз ҳамамызт, аха нас абас хәыҷы-хәыҷла ишьақәгылон, иара акызаҵәык ауаҩы нас дақәгәыӷуа иҳәартәы иҟоуп, анс ҟаҳҵам, арс ҟаҳҵам, иара афронт шьақәгылон, шьақәгылон шьала, ҳашьцәа ршьала, рыцҳарыла, гәаҟыла, аха афронт шьақәгылт, сара сгәы иаанагоит, уи ахәшьара арҭахьеит, ирацәаны иҵегь иарҭап ҳәа, даара ибзиан, иӷәӷәаны, аибашьра иалагӡаны ибзиан ишьақәгылт ҳәа сгәы иаанагоит. Аиааира аагараҿгьы даара аӡҩыбжьа инаркны Тҟәарчал, Хәаџьал ашьха аҟынӡа аҷкәынцәа зегьы, ҳәсагьы, хацәагь, хәыҷгьы, дугьы, сара убыс исыԥхьаӡоит, абри амрагылара аган димеибашьит, сара, нас, абас, ани, именно абџьар кны дмеибашьит, зегьы аӡәы аԥш илагеит, аӡәы аҽы иақәҵаны ашыла иман дааит, аӡәы лхәыҷқәа лыман дцаны аснариад дшыԥжәоз аџьықәреи ҿылхт, зегьы акагь ҟазымҵаз, изкьымсызгьы аӡәгьы даам, аԥсуа жәлар зегьы реиԥш, акагь ҟазымҵазгьы аӡәгьы даам ҳәа са убыс исыԥхьаӡоит. Ҭабуп. Баҭал Рушьни-иԥа, абар ҳтема ахадагьы ҳазааиуеит, иахьа иқәгылоу Мрагыларатәи афронт аиҿкаара. Нас уи уажәы аетапқәа иара аамҭа мызқәак роуп иаҭахыз аиҿкаара азыҳәан, аха иара ҳазааиуеит ушьҭа, еиуеиԥшым аетапқәа ирхысит. Ҵакыс иамази ампыҵахалаҩ иҟынтәи Мрагыларатәи афронт Аԥсны ахьыԥшымра азаагара азыҳәан? Ну, аҵакыра ҵакы ӷәӷәоуп, избанзар аӷа ишьҭахь иҟоу имчқәа дырмықәгәыӷуа даныҟалалакгьы дышԥаҟало? Ушьҭахь аӡә дуцрыхозар дышԥаҟало? Ҳа ҳаицрыхон еснагь. Уи зегь раԥхьаӡаҵәҟьа ианалагаз, уи егьыс, нас ари иахьа уаҵәы ҳаилгап егьип ҳәа ус ргәы иаанагазар ҟалап, хәыҷык ҳгьы ус акалашәа иҳазныҟәеит ҳатәамбакәа. Абни Гыртәыла ишыҟалаз ус ргәы иаанагеит. Мышкала быжь-қалақьк рнапы шьҭырхит ЗВДистцәа. Араҵәҟьа иаҳа-иаҳа иӷәӷәахо ианалага, зегь раԥхьаӡа дара излагәарҭаз убриоуп, архәҭақәа Аҟәантәи асмена ҟаҵаны игьежьны ицақәоз цашьа рмоуа иҟалеит. Шәгәалашәо? Изымцо. Рымҩақәа кны, ноиабр мза, октиабр, ноиабр мза, ус акәын ишааз, атрасса кны ҳтәан. Дара инеиуан, абираҟ ҳдырбон абас, уара ҳаушьышьҭ, аҩныҟа ҳцоит, егьи рҳәон. Ус ауп. Уи нас уажәы ари афильм иагәылаӡам, аха нас иаҳгәалашәо ус ауп ишыҟоу. Нас арагьы, нас аҷкәынцәа хәыҷык ушьҭа иԥагьахаханы, ашәыбџьарқәа шьҭашәҵар, ус шәоуҳашьҭуеит, егьиуҭ ҳәа усгьы. Ус аицәажәара ыҟазма, мамзаргьы дыргылап? Дара ауаа нарышьҭуан, ҳаушьышьҭ, ҳа уаҳа ҳаибашьӡом, ҳаҩныҟа ҳцоит ҳәа. Ҳтәқәа ируӡомызт. Нас аиҵахысра ҟалон, аибарбылгьара ҟалон, ажәакала абас. Абри афронт, абри амчқәа, ҳа иҳамаз амчқәа рҵакы ара Гәдоуҭагьы иаразнак ирзеилымкааӡеит, аиаша уасҳәап. Гәдоуҭа зегь раԥхьа Арӡынба днаргылон, сикәыхшоуп, са сакәыхшоуп, ус иҳәон, абаақәа, шәара шәеиқәхандаз, шәмеибашьын зынӡа, ус баша шәтәаз ишәмылакьысындаз шьыри ҳәа, убыс иҳәон, дҳацәшәон Каамеҭ. Избанзар, иҳәеит, шәа шәеибашьыр, иааҳәны рымчқәа зегьы ааизганы ишәеишәыжәлар, излаанышәкыло шәымам, са исзынашьҭуам, иҳәеит. Усҟан авертолиотгьы ауаа ахәыҷқәеи дуи ишҭатәаз еиларышьҭхьан, егьихьан, мызқәакгьы авертолиот мԥыруа иҟан, ишәгәалашәоит ибзианы, ҳусгьы цәгьан. Абаақәа, абаақәа, иауазар, Слав Григори-иԥа, иауам, ҳа ҳмеибашьыр, усҟан ауп ҳанҭахо ҳәа, абас аицәажәарақәа ҳаман ҳара. Акы уҳәар уҭахын, Сҭампыл? Аиеи, иара убри анаҩс ҳазлацәажәаран иҟоу атема шәазааит, уажәы анҵамҭа ҳахәаԥшып, нас иацаҳҵоит ҳаицәажәара. Ԥхынҷкәын 26, ашьыжь, Кәачаратәи аоперациа мызкы анахыҵуаз амш аҽны, Қырҭтәылатәи ар зымҽхак ҭбааз ажәылара ду иаԥшьыргеит. Ақыҭа Анаа инаркны Бедианӡа аԥсуа қыҭақәа аӷацәа 90 километра абомбақәа рыларыжьуан. Ахра ахы назго абзарбзанқәа рхы иадырхәон. Ақырҭцәа ржәылара иалахәын аҩбатәи арратә корпус 24-тәи абригада иаҵанакуа ф-баталионк, 23-тәи абригада иатәыз ҩ-баталионк, Афганистан еибашьуаз ррота, иҷыдоу адҵа змаз агәыԥ, иара убас аҭыԥантәи анхацәа, ақырҭцәа, агырцәа рыла еиҿкааз абаталион, 60 инарзынаԥшуа акәылӡтәы техника, урҭ рҟынтәи 24 танк, авертолиотқәа, асамолиотқәа. Мрагыларатәи афронт арахәыц инхшьыз амшқәа уҳәар ауеит, абри аамҭа, абарҭ амшқәа, избанзар усҟан аџьаԥҳан азымхара ыҟан, Мрагыларатәи афронт аибашьцәа излардыри, ажәылара ҟалараны ишыҟаз, насгьы ҽазыҟаҵара зларылшеи, изланыркылеи абас еиԥш иҟоу амч ӷәӷәа араҟа излаҳбаз ала ахархәара ӷәӷәаӡаны ирыман ҳаӷацәа. Иҟалаз уасҳәап сара иаартны. Уи рҽшазыҟарҵоз, уи нас аԥшыхәцәа бзианы иҳаман ҳәара. Аҷкәынцәа аӷа инаилсны, инахьхьинӡа иахынӡарҭаху икылԥшны зегьы еилкааны, нас ус башагьы аҭынчуаа аҩныҟақәа зегьы ықәыз аан, акоридор ҳаман еснагь ақырҭцәеи ҳареи еибыҳәаны. Аҭынчуаа изланыҟәаша ҳәа. Ус ами, ҳаилатата ҳаҟамзи раԥхьа, нас еилыҵуан ажәлар. Анахь андаратәқәа уахь иҳашьҭуан, ҳаҳтәқәа арахь иааҳгон, убри ҳаҿын. Уи, нас ауаа цон, икылԥшуан, ирбон, нас азвиадистцәагьы ҳацхраауан, егьи информациа ҳаман. Акоридоргьы нааԥын ихааз. Иҟан, нас еиҭаҳгеит, еиҭаҳгеит. Изхысҳәаауа, уаҵәҟьа информациа ибзиаӡаны иҳауан, аха зегь раԥхьаӡа ҳараҵәҟьа ҳгәазҿанызҵаз убриоуп, абри ажәылара зыхҟьаз, аиқәышаҳаҭра, Гәымсҭатәи афронти ақырҭцәеи аиқәышаҳаҭра, жәымштәи аиқәышаҳаҭра, аимхысра, аимҿахысра ҳәа ҟарҵеит, аха Восточный фронт рхашҭма, егьима иҟалаз ақырҭцәа иақәшаҳаҭымхама, ак ҟалеит убыс, ҳа ҳаҵанамгӡеит. Уаҩы ҳәа ҳа шьҭа, сара уажә аӷа дсымазар, уара, сызхара аамҭа сымоуп, ара сымчқәа зегьы Урыстәыла еизганы уахь изымго ара, убриоуп иҟарҵаз даргьы. Иаразнак Гәымсҭантәи, мамзаргьы Қырҭтәылантәи рымчқәа зегьы еизганы Очамчыра араион иааргеит, зныкала ҳрылгоит ҳәа. Абри апроблема зҩа дара ирымаз, дара рзы зҩамзи ҳәа, абри зныкала ҳрылгоит ҳәа рымчқәа иаарымаз зегьы ааргеит. Ара абригада, 24-тәи абригада, нас 23-тәи ҳәа исҳәоит, аха урҭ дара рымчқәа ҩыџьара еишан, Ҭоумышь атерриториа убраҵәҟьа иԥҵәан. Очамчыратәи абригада ақырҭцәа ртәы арахь иаҵанакуан Галанӡа, арахьынтәи Гәылрыԥшьынӡа егьи дара абри Аҟәа ирызгылаз абригада. Убыс шәеишәыжәлаз Гәылрыԥшь Аҟәатәи абригадоуп шәеишәыжәлаз Аҭараа. Агәҭаны ицаз 24-тәи абригадоуп. Абарҭ агәҭантәиқәа амҩақәа иаҳа ихьысҳауп ҳәа ирыԥхьаӡон дара абри ақыҭахь ицоз амҩақәа рышҟа. Мамоу, ихьысҳауп ҳәа ирыԥхьаӡаӡамызт, аха дара излардыруаз анаука ҳасабла аибашьҩы, наука ҳасабла абри абҩалоукшар иаҳа имариоуп ҳәа ус иԥхьаӡоуп. Раԥхьаӡаҵәҟьа аӷа дахьтәоу убри игәылсра мариаӡам, уаҵәҟьа, значит, ахҭахарақәа ҟалоит, аха знык ианирбга, нас дцеит ахуҳәа. Убыс ргәы иҭан. Убри ҳазлацәажәо. Тҟәарчал аганахь, Ҷлоу аганахь, абас, абас, абас. Аамҭазы ажәылара ҟалоит ҳәа адырра аншәоу ҩымш агын. Ишәоуз ацхыраара маҷ Мрагыларатәи афронт еиқәирхеит уҳәар аума? Убри сҳәар сҭахуп, убри ацхыраарагьы убыс ишыҟалаз убриоуп, убырҭ аҽны, аҽны акәым, убри амчыбжьы аҩныҵҟа, убри абарҭ ахҭысқәа анааз, абри аперемирие ыҟамзи нас иҟарҵаз жәымш ҳәа, убри иалагӡаны Багаԥшьи Уазгани ааны иҟан. Абжьыуаа рҟны иааны иҟан, ауаа ирылаԥшуан, иҟоу, иабзоу, егьи убас Арӡынба иааишьҭит. Иҟоу жәбап, егьип, ауаа шәнарылагылап, аҭоурых иҟоу аполитика аганахь алоума, дара ирҭаху егьи, абри зегьы еиҿкааны ишықәнаго иааганы исашәҳәароуп ҳәа убас иааишьҭын, ауаа ирылан, зегьы рылала ирбеит. Ианцоз аштаб аҿы инеин, Мераб Борис-иԥа, сара, нас иҵегьы иҟақәаз Гашик Аӡынбагьы, нас аҷкәынцәа, так, ирацәамкәа ҳаарыдтәалан, иҟаз шыҟаз аҭагылазаашьа раҳҳәеит. Иахьа уаҵәы абас ҳшыԥшу, ажәылара шыҟало, ҳџьаԥҳаны абриоуп ҳҳәан, абас иаартны идҳарбеит, ҳа ҳҿы ишьҭаз, шәа шәҿгьы ишьҭаз, маҷ-саҷк, маҷ-саҷк. Абриоуп, ахәшә шҳамам, аӡә дычмазаҩхама, аӡә дырхәыма, былтәы шҳамам, егьи, изланыҟәоз ани асолиара шәҳәеит, уи атехника азыҳәан ибзиоуп, аха газолини, печной топливеи, мандарин зларыхәшәтәуа емульсиа инаркны, уи афильм иалаӡам, уи са сгәы иалоуп иахьа уажәраанӡагьы шысзыҟамҵаз. Уа иҭарымҭәаз ҳәа иҟаз уара уа. Абри зегьы шҳамҵәаз атәы раҳҳәеит. Озган иӷәӷәаӡаны игәнигеит, иҳәеит, хазы са исеиҳәеит ус, сара иаасылшо зегь ҟасымҵозар убап, иҳәеит уи, нас саргьы Васили-иԥагьы усоуп, егьуп, аха са иҟасҵо убап, иҳәан, убыс ицеит дара. Нас аибашьра аамышьҭахь ажәабжь сзеиҭеиҳәон. Убраҵәҟьа ҭаҵәахқәак Арӡынба ишимаз, Паша Арӡынба ҭаҵәахқәак шимаз ҳдыруан, иҳәан, убраҵәҟьа ҳнеины, ижьаны аиҳабы ҳааишьҭит ҳәа, 148 000 патронеи, 22 гранатомиот, иахьеиԥш сгәалашәоит, абарҭқәа абра хыԥхьаӡара сҳәо, исымҳәо сгәалашәаӡом афильм аҟны. Абри авертолиот иҭаҵаны, ауха иааит, ашьыжь аибашьра иалагеит. Сааҭқәак шагыз. Сааҭқәак шагыз, абри ирласны ишаны ауаа ираҳҭеит амзҭгьы, убри ҟамлазҭгьы даараӡа ҳусқәа цәгьахон, абри ҳафронтгьы иаҳа икьаҿхон. Кырӡагьы иаҳа икьаҿхон. Уажәахьатәи аамҭазы убри аҩыза ахәшьара шәҭоит. Ааи, усҟангьы уи аҩыза ахәшьара аҳҭеит зегьы, даараӡа ҳахаҵгылт уи. Иԥсеиқәырхагахт ари иааз авертолиот аџьаԥҳаны зманы. Арӡынба Озган дҭеикырц акы ааигымхеит, амала ус иаан. Даара зегь диацәҳанагьы. Ҭабуп. Абас иҟан аҭагылазаашьа, маҷ ҳаиқәнархеит. Мизан, аибашьҩы, зҭаацәа зыхьчо, зқыҭа зыхьчо, насгьы абри аҩыза асахьа збо, аҩнқәа рбганы, ибылны, қыҭауаа абас изызныҟәо анибалакгьы, агәаӷ иааирԥшуа зеиԥшреи, насгьы ихәыцрақәа, игәҭахәыцрақәа зеиԥшреи ари аҩыза зхаҿы иззаамго асахьа? Ақырҭцәа убри аҩыза хықәкы рыман, са сгәы излаанаго ала, нас абри, нас уажәшьҭа ҳцәажәара хәыҷык аусшәа аласҵозаалап, сгәыбӷан сышәымҭан, абри акт устрашения ҳәа нас имҩаԥганы, геноцид мҩаԥганы, ауаҩы ихы-иҿы изаамгоз нас ҟарҵеит ақыҭақәа рҿы, ауаа рыԥсы шҭаз ибылны, ахәыҷқәа, зцәа зтәымыз аҳәса, абри аҩыза ҟарымҵоз, нас ирбылуан аҩны, агәара, акгьы нмыжьӡакәан, ус ргәы иаанагон абри нас ауаа ргәы рымнаҟьап, иаршәап ҳәа, аха уи иара дара ишырҭахыз еиԥш иҟалеит, аха ҽа хықәкык аиуны иҟалеит. Ари иаҳагьы ажәлар еиднакылон, агәаӷ арҿион, иаҳагьы абри иҟарҵоз агәнаҳарақәа дара имҩаԥыргоз, дара иааҳәны ирҿагылеит. Уи аԥсуаа ршәаны ршьамхы адырсыртә еиԥш, ма иҩны ашьха иаҿалартә еиԥш ус иҟамлаӡеит. Уи иаҳагьы абри изхараӡамкәан иршьыз абыргцәа, ахәыҷқәа, уи иаҳагьы ашьоурахьы абарҭ ршьа зундаз, абарҭ иҟарҵаз иахьсырхәындаз ҳәа иаҳагьы ажәлар еиднакылон. Дара иҟарҵаз дара рзы иаҳа ицәгьахеит, са убыс сгәы иаанагоит. Дара рзы иаҳа ицәгьахеит, дара рзы иаҳа абри абџьаргьы нас, уажә уахьцәажәогьы зны-зынла ҳнаԥсавцоит, аха аиашагьы умҳәар ауӡом, нас уажәы аԥсуаа зегьы аӡәк иеиԥш нас абџьар ззымкызгьы ҟамлеи, аха убри ашьҭахьгьы сара издыруеит ахҭысқәа, нас саргьы сааины сшәывагылар сҭахуп, саргьы иҟашәҵо ҟасҵар сҭахуп ҳәа убысгьы абџьар иаҵанагылаз рацәаҩхеит. Аԥхьаҟа ашьоура ирыԥхьон, избанзар, ари аҩыза арыцҳара, ари аҩыза акыр изхарамыз абырг днармыжьуазар, рыԥсы шҭаз ауаа аҿаа-аҿаауа ирбылуан. Абра нас ирдыруеит, ацҳақәа анԥыржәалак, аихамҩа ацҳаума, амашьынамҩа ацҳаума, ахәыҷқәа аҳәса раԥхьа иргыланы имхысындаз ҳәа, абри ажәытәан, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан афашистцәа ишаарҵоз еиԥш, убри рметодқәа рхы иархәон, убыс ҟарҵон, аха усҟангьы асовет жәлар ршьамхы дмысӡеит, уажәгьы ани иузгәакьоу, иузааигәоу, шьоук дузааигәамыз, аԥсуа жәлар зегьы усҟан аӡәык еиԥш иҵегьы, иахьагьы ус ҳаҟазар акәхап, аха усҟан иаҳа ҽакала агәыбылрагьы аихаҵгылагьы иаҳа ҽакала иаан, иаҳагьы ашьоурахьы унарԥхьон, уеиднакылон, угәаӷ еилашуан. Са сгәы иаанагоит, убри, абри усгьы игәымшәаз ажәлар рҟын, абри дара иҟарҵоз иаҳагьы ажәлар еиднакылеит, аӡәыкны иҟанаҵеит, аиааирагьы иаҳа ирласит ҳәа сгәы иаанагоит. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, абар иаҳзыԥҵәоу аамҭагьы нықәҳа ицеит. Иҭабуп даараӡа иахьа ҳастудиахь иааиз асасцәа, ахақәиҭра ҳзаазгаз, ахақәиҭра азыҳәан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит сыхәҭаахьала, иара убас астудиахь шәахьааиз. Наунагӡа ахьыԥшымра, наунагӡа Аԥсынра. Ҭоуп, бзиара умазааит.